Ih hnoi aengx gorngv taux deix fu'jueiv a'nziaauc waac. Lauh deix ong mv bun mangc, mv bun mangc hmien, mv bun mangc fangx. Ih hnoi hnyouv nongx koi wuov loz-hnoi mienh nyei fangx bun mangc dangh. Hnangv nor, ih hnoi laengz zingh zuangx ziuh mienh muoz gorngv yiem naaiv 12 hlaax 20 dauh laangz zong mienh muoz doic qiemx zuqc gorngv wuov tengx ninh mbuo jiex ninh jiex fuix, siang zorc baav jaa-fin lengh, mv nangc duqv buoz. Taux hnyangx saeng-yietv ndorm funx jienv mbenc daaih, gorngv joux baav waac bun mienh muoz doic muangx a'nziaauc. Ziangh hoc maiv gaux, yaac mv duqv gorngv. Jiex daaih taux naaiv ih hnoi zih hlaax saeng-faam cingx daaih mv maaih gong, ih hnoi mv maaih gong zoux, cingx daaih jangx taux mienh muoz doic naaic taux gorngv ong nongx nyei fai mv haiz gorngv waac, mv haiz gorngv nyei lorqc, gorngv ndorm muonz sipv mienv deix baav ziux bun mienh mangc. Dongh nor hnangv orqc, yaac mv maaih benx longc nyei waac. Ih hnoi mv baac mv maaih benx longc nyei waac lorqc, se guaix gorngv daaih guangc jienv mienh muoz doic benx longc se ginv jienv longc, mv benx longc se tov guangc nqoi. Ih hnoi deix dangh setv mueiz ziangh hoc yie gorngv deix naaiv, maaih mienh guai, maaih mienh maiv hiuv. Dongh maiv hiuv wuov deix oix hiuv, se muangx ong gorngv zuotc daaih longc. Dongh hiuv wuov deix yaac mv zuqc muangx, yaac mv dungx jatv. Mbuo mienh naaiv hnyouv mv fih hnangv, eix leiz mv fih hnangv, njien-youh jauv yaac mv fih hnangv, cong-mengh jauv yaac mv fih hnangv. Nor mbuo gorngv daaih dongh wuov yietc liuz longc duqv nyei jauv, mv zuqc gan hlaax orqc. Maaih naaiv mbuo mienh nyei zong-zei jauv naaiv ninh maaih gan naaiv hlaax mingh. Yietc norm hlaax beiv taux mv norm hlaax hoix hnoi, cih hlaax hoix hnoi nor, o, ninh yaac maaih jiu-gitv. Aav dangh nyeic hlaax dongh norm hoix hnoi ninh yaac mv maaih jiu-gitv. Ninh eix leiz hnangv nor ninh gan jienv hlaax mingh. Nor ih hnoi ong gorngv nyei jauv naaic se dongh wuov maiv gan hlaax wuov nyungc, zuotc duqv mbu'ziex, duqv mbu'ziex nyungc. Hnangv nor, gorngv deix da'setv mueiz wuov, mbuo gorngv yietc nzunc waac, maiv yietc deix mienh oix longc nyei jauv, yaac maiv mienh muangx. Hnangv nor, hnangv nor oc. Wuov, yiem naaiv mingh, ih hnoi yie gorngv naaiv se yietc seix hnyangx, yietc seix hnyangx, ih hnoi zih hlaax saeng-faam. Naaiv ninh nyei gaengh jaapv hnoi, ih hnoi naaiv gaengh zaangv, gaengh zaangv hnoi. Hnangv nor, gorngv deix bun mienh muoz doic muangx a'nziaauc. Hnangv nor oc, mienh muoz doic aac. Gorngv taux ih hnoi buangh taux zuangx ziuh 12 fingx Iu-Mienh, maiv gorngv dorn yaac mv gorngv sieqv, lomh nzoih yiem mv norm lungh ndiev nyei mienh muoz, dorn yaac zeiz, sieqv yaac zeiz, gox yaac zeiz, lunx yaac zeiz, zeix cien zeix ceqv, zeix mienh zeix muoz nzaangc, zeix mienh zeix muoz nzengc oc, mienh muoz doic. Hnangv nor, nzunc wuov yie gorngv daaih deix naaiv jiex hnyangx, i joux jiex hnyangx nyei waac. Ih zanc jiex daaih naaiv, jiex ninh jiex fuix orqc, 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh zuqc zoux fiem-jei zingx orqc. Jouc ninh jouc fuix haaix dauh maaih zei maaih naanc maaih baengc, kuonx fim, kuonx sin, kuonx hnyouv, maaih nzaic zingh, guoqv zaangc nzaic zingh, laangz zong nzaic zingh, jaa-leiz nzaic zingh, nzaic louc, lomh nzoih mbeu njiec, gorngv-horh suiv bouc, bun suiv torngx heuc, ndapv bieqc sienh ninh sienh fuix, daic jaa naamh nyouz, jangv guoqv Iu-Mienh 12 fingx, dauh dauh goiv jiex fingx, yienc jiex dauv, goiv jiex sokv, yienc jiex, goiv jouc aeqv yienc sien, goiv jouc aeqv yienc sien, goiv fiem aeqv yienc eix, goiv hmuangx aeqv yienc njang, goiv ciouv aeqv yienc nongx, baengh juangc nyei jauv goiv benx butv-zoih fuqv-gueix jaa-dingh jauv, maanc maanh dongh diuh eix, juangc diuh fiem, maanc maanh lungh ndiev zingx duqv kuh yiem. Se gorngv bun deic-bung lungh ndiev mienh maanh gorx-youz, yiem biauv yaac longx, cuotv nyieqc yaac longx. Yiem biauv yaac maaih biauv nyei, gorngv wuov ong-taaix ziux goux, ninh mbuo sienx ganh norm zong-zei yaac maaih ninh mbuo nyei domh ziouv ziux goux. Cuotv nyieqc se maaih fing ziux goux, maaih sokv ziux goux. Ziepc bung baeqv louc, mingh haaix bung se mingh buangh zuqc njang-laangc zih louc. Dauh dauh maaih wuonh maaih mbaeqv ziux goux buonv-sin, cietv zei batv naanc, cietv zei betv naanc, jiex liuz hiuang sic jiex liuz, njang fing wangc sokv nzie weih lungh ndiev maanc maanh gorx-youz, dauh dauh baengh orn. Hnangv nor oc, mienh gox mienh gorngv deix wuov lorngc dorngc waac. Jiex daaih gorngv taux deix naaiv mbuo a'nziaauc jauv orqc. Gorngv taux mouz mienh dauh dauh zoux duqv nyei jauv, aeqv, maaih haaix nyungc jauv? Dauh dauh zoux duqv nyei jauv maiv zuqc longc buonv-zinh, aeqv, yaac maaih leiz zinh. Mienh muoz-doic hnamv gaax maaih haaix nyungc jauv? Haaix dauh hnamv duqv tong ziouc maaih gong. Saeng-eix jauv zuqc longc buonv-zinh. Zoux longx jauv maiv zuqc njiec buonv-zinh. Nyaanh zinh jauv maaih camv maaih zoqc, ninh haih maaih ziangh hoc, haih maaih nzengc. En-zingh jauv yietv doic zeix daaih, ziex doic duqv hiuv, ziex doic duqv bei. Maaih mienh gorngv, qiemx dauh mienh, qiemx dauh mienh yaac qiemx yienv hnaangx, camv dauh mienh camv diuc gong. Mienh camv deix hnamv longx deix, laanh bangc laanh. Zinh nyaanh jauv maaih camv deix yaac zuqc bingx. Nziex mienh hiuv, youc daaih gaav, youc maaih, youc nziex zaqc-zingh hiuv haih gan mbuo. En-zingh jauv yietc zei camv, aeqv, yietc zei longx. maiv zuqc bingx, maiv mienh nouz, maiv mienh gaav, maiv mienh nzorng. Weic mienh seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv, mbuo ziangh daaih lauh, ziangh daaih gox, haaix nyungc yaac duqv buatc jiex orqc, duqv haiz jiex, duqv buatc jiex. Mbuo mienh naaiv, mienh gorngv loz-hnoi gorngv, maiv dungx zoux njimv ndaauv nor wuov, maiv dungx zoux lengc, mv dungx zoux hnyouv njimv ndaauv. Juangc laangz caux juangc biauv nyei jauv-louc leih maiv go. Mbuo maaih jauv, maaih jauv maaih louc. Da'nyauv mbuo nyei jauv naaic, mouz norm laangz, mouz buonc mienh maaih, maaih camv maaih zoqc. Mbuo oix zuqc liepc hnyouv mbungh jienv. Ninh mbuo laangz zaangc jauv, ninh mbuo maaih mienh gox bun jaiv. Guoqv zaangc jauv, meih zoux jien mienh bun jaiv. Mbuo biauv zong jauv, zongc dauh maaih dauh nanv sic mienh bun jaiv. I hmuangv se maaih dauh nqox mv nanv njimh, se auv oix zuqc nanv njimh, oix zuqc bun jaiv. Hnangv nor, cingx daaih maaih njien-youh jauv gan mbuo daaih, maaih ziex dorh. I hmuangv yietc dauh yietc diuc hnyouv, yietc dauh yietc diuh jauv mingh. Maaih dauh ceix, maaih dauh baaic. Hoz daaih hoic zuqc haaix dauh? Hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh yaac maiv henh hnyouv, maaih naamh maaih nyouz yaac mv duqv njien-youh orn-lorqc biomv-jei. Dorn-jueiv se daaih, baix se daaih hnamv jienv mingh haaix ndau, se hnamv jienv nzuonx daaih lorz domh mienh. Mbuo maaih fu'jueiv mingh haaix ndau nzuonx, mbuo oix zuqc lorz nyungc. Haaix nyungc hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv oix maaih ziex dauh, mbuo oix zuqc lorz jienv dorh nzuonx daaih bun. Hnangv nor, mbuo mienh nyei norm eix leiz hnangv naaic daaih. Mouz jaa mouz dorngx, mouz buonc mienh hnamv daaih, dongh naaiv Iu-Mienh zeix mbuo mienh nyei, maaih mba'nziu maaih m'nqorngv nyei laangh fim nyei mienh hnamv daaih doix-diuc. Aeqv, weic zuqc dongh deix maaih doix-diuc, aengx maaih nyungc baav eix leiz maiv doix dongh. Beiv taux mbuo caux mienh nziaauc naaic, mbuo oix zuqc hiuv mienh nyei hnyouv, mienh yaac oix zuqc hiuv mbuo nyei hnyouv. Gorngv waac cin daaih, gorngv duqv bieqc noic, lomh nzoih nongc jienv noic, manc-manc hnamv, manc-manc gorngv. Mienh guai mienh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo gorngv mingh gorngv dorngc, ninh mbuo guangc zuiz bun. Mbuo tov zuiz, ninh mbuo yaac guangc zuiz bun. Hnangv naaic nor, ong gorngv daaih lauh aqv, norm joux waac yaac mv zeiz gorngv ceng ong ganh guai, ong ganh hiuv naaic, maiv zeiz. Gorngv mbuox deic-bung mienh muoz-doic, dongh wuov ndau mbuo ninh ganh maiv hiuv duqv, ninh ganh guai fai hngongx wuov nyungc nor, mbuo gauh aqc duqv gorngv, mbuo cai maiv zuqc hnyouv. Mbuo ninh oix haaix diuh jauv, mbuo zuqc gorngv ei deix ninh. Ninh hiuv duqv mbuo oix haaix diuh jauv, ninh gorngv deix bun ei deix mbuo, cingx daaih bieqc noic. Maaih mienh hiuv duqv m'dauh mienh maiv oix nyungc jauv, ninh baac baac gorngv. Ninh caux m'dauh mienh maiv horpc, ninh baac baac dorh m'dauh mienh daaih gorngv doic ninh. Hnangv nyungc naaic, ninh mbuo gorngv lorz waac gorngv aeqv, lorz sic zoux. Mienh muoz-doic aac, jangx jienv ong gorngv nyei waac hnangv nor. Haiz mienh gorngv waac maiv nyaangc mbuo, mbuo lorz jauv simv nqoi, maiv dungx caux ninh mbuo gorngv doix-dekc fih ndouv zoux. Doix-dekc fih ndouv zoux, maaih dauh guai, maaih dauh hngongx. Dangh cuotv waac daaih cuotv deic-bung, mienh camv haiz se gorngv m'deix i dauh mienh maiv horpc jaax. Ninh mbuo mv gorngv duqv maaih paaix mengh, haaix dauh zuqc, haaix dauh dorngc, haaix dauh guai, haaix dauh hngongx, gorngv baeng baeng mingh, pih mbuoqc nzengc. Hnangv nor, dongh deix jauv maaih camv. O, gorngv daaih yaac maaih deix gorngv zieqc zuiz mienh, doix zuqc mienh hnangv nor, gorngv zieqc zuiz mv baac tov zuiz. Mbuo goiv duqv nyei jauv naaiv fiem-jei eix leiz, mbuo goiv duqv nzuonx, yienc duqv eix. Mbuo zoux dorngc mingh, mbuo tov zuiz, daaux nqaang zoux nongx daaih, mienh gauh ceng mbuo, hiuv duqv gorngv ninh haih hnamv, haih mangc, haih samx. Hnangv nor, ziouc dingh lungh ndiev jauv se daaih zuangx ziuh domh nzoih, dongh fiem dongh eix. Gorngv wuov, domh nzoih mangc jienv jauv yangh, meih mv duqv nziangc yie, yie mv duqv nziangc meih. Yietc norm laangz, yietc biauv nongx aeqv, yietc norm laangz nongx. Yietc norm laangz nongx aeqv, yietc norm, gorngv wuov, yietc norm mbuo nyei, gorngv wuov, yietc norm nquenc orqc, yietc norm nquenc nongx. Yietc norm nquenc nongx liuz, taux yietc norm saengv nongx. Yietc norm saengv nongx liuz, mingh taux yietc norm guoqv nongx. Dongh nor, ong gorngv daaih mangc daaih maiv dorngc aqv. Gorngv taux naaiv mbuo fiou fim gong-daqv jauv, naaiv loz-hnoi mienh gorngv, taux cuangx waac kux oc. Taux cuangx waac kux naaic, ih zanc fu'jueiv naaic yie hnamv daaih dorh buonc maiv hiuv. Taux cuangx waac kux naaic se dongh ih zanc naaiv ninh mbuo nyei zoux zaqc mienh, buonv jiv, mingh luv mienh, mingh luv taux nyaanh horngh, nyaanh kangv oc. Mbuo Janx-Taiv waac gorngv ธนาคาร, mbuo an nyaanh nyei dorngx, hungh jaa zoux daaih mouz norm guoqv, ninh tengx baeqc fingx siou nyaanh nyei dorngx naaic, se gorngv mbuo nyei nyaanh horngh, nyaanh poux. Naaic joux waac yie hnamv daaih dongh wuov mbuo gorngv koux wuov norm nzaangc. Mbuo sipv mienv gorngv mbuox mienv cui, cui mienh ding buangv dorngc, cui mienh kuv buangv jaa. Mienh ding yaac gorngv mbuo nyei ครอบครัว, mbuo nyei hmuangv doic. Mienh kuv yaac daaih dongh joux waac gorngv mbuo nyei ครอบครัว nyei, maaih m'sieqv dauh wuov, daaih benx mienh kuv nzengc. Mienh ding mienh kuv naaic duqv joux waac oc. Mbuo nyei ครอบครัว nyei, mv gorngv dorn-sieqv, mbuo nyei dorn-jueiv. Mienh ding aeqv, buangv dorngc, dorngc se maaih gorngv buangv biauv orqc. Mienh kuv aeqv, buangv jaa. Jiem nyaanh aeqv, buangv faang. Zinh zoih aeqv, mienz koux. Nyaanh nyei jauv lorz daaih buangv mbuo nyei faang. Mbuo loz-hnoi mbuo mienh maiv hiuv duqv gorngv maaih naaic nyaanh kangv ธนาคาร, mbuo biauv se daaih kuh yiem kuh nyaic mienh. Ninh maaih norm faang, siou zinh nyaanh jauv dapv norm faang. Maaih camv deix nyaanh diuh nyaanh norm, ninh mbuo mingh biopv njiec ndau-ndiev. Hnangv nor mbuo loz-hnoi mienh cingx daaih maaih naaiv zaqc zingh, janx-zaqc daaih luv biauv, bun biauv, luv mienh, daix mienh. Loz-hnoi maaih camv. Ih jaax lungh ndiev, mouz norm deic-bung, mouz norm guoqv zaangc, maaih hungh jaa zeix duqv siou nyaanh dorngx, cingx daaih zaqc zingh jauv tuix jienv njiec. Mienh nyei biauv naaic, ninh naaic norm baav longc bieqc longc cuotv nyaanh. Maaih camv deix mienh bun hungh jaa siou mi'aqv, dapv jienv biauv-namx, dapv jienv nyaanh kangv, nyaanh wuov, ninh mbuo nyei koux naaic, dongh naaic daix bun mienh waac dongh naaic koux naaic. Nzuonx hnoi naaiv mbaih mienh gorngv maiv fioux fim, taux cuangx waac kux naaic gorngv mingh luv mienh, daix mienh, bungx douz, longc zinh longc nyaanh nyei zuiz nor, mbuo mv seix, zoux daaih mv seix ndaam-dorng. Maiv zeiz gorngv ih zanc zoux waaic aeqv, nqa'haav seix, zuqc ndaam-dorng, maiv zeiz. Mbuo buatc daaih camv mi'aqv. Mbuo nyei ชีวิต, mbuo mv norm nyei maengc, mbuo mv norm nyei seix zoux waaic, mbuo ganh mv norm seix ziouc duqv buatc, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Jiex dorngc, gorngv zoux dorngc, zienh singx jauv. Zienh singx jauv, fu'jueiv naaic ninh mv hiuv oc. Zienh singx naaic gorngv haaix nyungc? Zienh singx naaic se gorngv taux mbuo dongh wuov ndau, ninh mbuo laangc jienv fangx, ninh mbuo zoux mbuoqc paqv fai maaih mienh gox mienh oc, nzuonx seix wuov laangc jienv deix naaic, ninh mbuo singx, m'deix mienv nyei, mbuo heuc ninh mbuo gorngv zuangx singx naaic se dongh m'deix mienv. Mbuo ndorm muonz mbuo domh mienh daic mingh mv buoqv, mbuo daaih buov hung mv deix ninh gorngv zienh oc. Zienh naaic se ziangh jienv se mbuo nyei domh mienh daic mingh se benx zienh, benx jaa-fin. M'deix jauv loz-hnoi longc jienv nyei, mbuo mv baac gox mv baac mangc mv nzoih, maiv hiuv duqv, za'gengh buatc duqv zien mv buatc. Dongh naaic ninh mbuo gorngv zoux dorngc mienv nyei jauv-louc, hoz daaih gorngv zeiv-fun zeiv-faqv, haiz la'nyauv oc. Hnangv nor, mbuo mv baac maiv hiuv duqv gorngv zien maaih jaav maaih maiv hiuv. Mbuo mienh yiem seix zaangc yiem lungh ndiev, oix zuqc gan loz-hnoi mienh nyei gorngv nyei waac gouv waac. Mienh gorngv, mienh aeqv, oix longc loz, lui-houx oix zuqc longc siang. Lui-houx loz naaic maiv haaix dauh oix longc. Mienh naaic, siang-mienh naaic mbuo lorngx gaengh buatc hnyouv. Ninh yaac mv buatc mbuo nyei, mbuo yaac mv buatc ninh nyei. Hnangv nor, cingx daaih gorngv mienh naaic juangc deic-bung lauh loz, mbuo cingx daaih hiuv duqv ninh nyei hnyouv, aeqv, ninh yaac hiuv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor, mienh aeqv, oix longc loz, lui-houx oix longc siang. Nyanc aeqv, maiv jiex lunx, hnamv maiv jiex gox. Nyanc nor mienh lunx mienh nyanc duqv henv, nyanc duqv siepv. Hnamv nyei jauv nor, mienh gox gauh hnamv duqv gox, hnyouv gauh namx, hnyouv gauh suonc. Mienh gorngv, nyanc mv jiex lunx naaiv hnamv maiv jiex gox, aeqv, dongh norm dorngx. Cingx daaih gorngv, loz-hnoi Sou-Nyouz gorngv, porc liv oc, hinc lux bun tongh wuonx benv dix, luonx guv bun tongh wuonx laauv yinh. Mbuo oix mingh haaix diuh jauv taux norm laangz, mbuo lorz mv buatc jauv-kuv, mbuo zuqc naaic benv dix naaic gorngv, Janx-Taiv waac gorngv, mbuo nyei พื้นที่ oc, พื้นที่ nyei mienh muoz, yiem norm laangz nyei พื้นที่ mienh muoz naaic, wuonx benv dix. Mbuo lorz mv buatc jauv-kuv, mbuo zuqc naaic laangz zong mienh. Ninh mbuo cingx daaih mbuox mbuo, jauv-kuv yiem haaix mingh aeqv, taux haaix, taux haaix, taux haaix. Mbuo gorngv gouv haiz loz-hnoi, mbuo fu'jueiv haiz domh mienh gorngv, dongh joux fai joux zuotc daaih gorngv maiv zien. Mbuo zuqc aengx naaic mienh gox mienh, yietc dauh borqv deix, yietc dauh borqv deix, cingx daaih gorngv duqv tong. Naaic deix jauv naaic ninh maaih hnangv naaic. Mienh gorngv, ziouh dingh mv maaih kungx deic, seix zaangc mv maaih henh mienh. Norm lungh ndiev naaiv ninh mv maaih norm dorngx gorngv maaih nzong ndau, maaih ziouv, maaih mienh goux, mv maaih. Ninh maaih ziouv laengz nzengc, maaih ziouv goux nzengc. Lungh ndiev seix zaangc naaiv mv maaih henh mienh. Duqv dauh mienh mv zuqc zoux, maaih nyanc maaih hopv, yie ndau jaa-dauh horngc mueiz naaic mv maaih. Maaih nyei lorqc, dongh nyungc mienh aeqv, maiv maaih dauh oix benx orqc, maiv maaih dauh oix zoux dauh mienh. Hnangv nor, yie ndau jaa-dauh horngc mueiz, haaix ndau mbui, mingh haaix ndau, Haaix ndau hitv duqv mienh camv, hungx jienv mingh, ninh haih buangh nyanc hopv jauv. Dongh nyungc mienh bingx duqv jienv naaic, mienh bingx mi'aqv. Mienh maaih haaix nyungc yaac mv bun hiuv mi'aqv. Naaiv se daaih maiv haaix dauh oix benx, yaac mv duqv bun haaix dauh benx orqc. Hnangv mv benx nyei jauv naaic, yaac mv bun haaix dauh hnangv, yaac mv bun haaix dauh buangh. Mienh gorngv maaih zung nzuqc se oix zuqc maaih norm paiv, maaih norm jorngx se oix zuqc maaih norm ngau, maaih dauh dorn yaac oix zuqc qiemx dauh sieqv, maaih dauh sieqv zuqc qiemx dauh dorn. Oix nongc dorn-jueiv zuqc dorng jaa, oix nongc njien-youh zuqc kouv ndaangc, oix nongc mienh hnamv mbuo zuqc zoux hnyouv zingx, oix nongc jaa-dingh nongx cai-doix oix zuqc dongh fiem. Jaa-dingh naaic se gorngv mbuox mbuo fu'jueiv oc. Jaa-dingh maaiz tengx mbuo nyei ครอบครัว, mbuo nyei biauv มรดก, maanc horngh naaic mbuo heuc jaa-dingh. Jaa-dingh naaic ninh maaih camv maaih zoqc, mv fih mbuoqc mv fih hnangv. Yietc norm biauv yaac jaa-dingh. Gu'nyuoz maaih, gorngv wuov, maaih caeng-yienv nongx, maaih gorngv wuov jaa-dorngx ga'naaiv nongc, buangv biauv nzengc, haaix nyungc naaic ninh mbuo heuc jaa-dingh ga'naaiv hnangv nor. Oix nongc naaic jaa-dingh fih hnangv, mv fih hnangv naaic se daaih benx mingh mv duqv. Ninh mbuo maaih ระดับ gorngv zaangc horngh jaa-dingh, zong horngh haac horngh jaa-dingh, maaih ziex yiemc jaa-dingh. Haaix nyungc jaa-dingh yaac oix zuqc goux nongx, oix zuqc maaih hnyouv goux jienv mbuo nyei, maaih camv goux camv, maaih zoqc goux zoqc. Mienh nyei nongx mbuo oix nongc, se gorngv oix zuqc liepc hnyouv zoux, liepc hnyouv lorz. Mbuo mv duqv mingh korv-fiqv, mv duqv mingh zorqv mienh nyei, mv duqv mingh gorngv wuov daav za'eix mingh nimc mienh nyei hnangv nor. Haaix nyungc jaa-dingh yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo zoux hnyouv nongx, zoux hnyouv zingx, maaih gorngv wuov ziqc zuoqv laangh fim, gorngv haaix nyungc benx haaix nyungc, haaix dauh buatc ninh mbuo yaac mv youx mbuo, ninh mbuo yaac mv zuqc gamh nziex mbuo hnangv nor. Mbuo cai-doix naaic se gorngv taux mbuo nyei i gox สองผัวเมีย wuov, cai-doix, mbuo mienh waac. Cai-doix naaic oix zuqc juangc diuh hnyouv ziangh. O, gorngv i hmuangv naaic, meih yaac mv laengz bun nqox gunv, nqox yaac mv bun auv gunv. Maaih haaix nyungc meih hnamv meih nyei, yie hnamv nyei, meih bingx yie, yie bingx meih, dongh nyungc jaa-dingh naaic, meih mbuo nongx-nongx mangc, samx jienv mingh. Ninh maaih nongx nyei, aengx mangc gaax ninh nongx duqv lauh maiv lauh hnangv nor. Mbuo mienh naaiv longc jienv jiex nor laangh fim. Mbuo mienh naaiv jienh lueic naaic mv zeiz buoz-zaux jienh, mv zeiz buoz-zaux lueic. Naaic yiem hnyouv, hnyouv jienh, hnyouv baeng buoz-zaux mingh zoux. Hnyouv lueic, ninh hnamv wuov njien-youh jauv, mv oix zoux, duqv njien-youh, ninh mv hnamv zoux. Ninh nyei hnyouv naaic ninh mv dorh buoz-zaux mingh zoux gong. Mbuo mienh aah, maiv zeiz gorngv buoz-zaux jienh, hnyouv jienh. Hnangv nor, mbuo mienh seix zaangc oix zuqc zoux hnyouv hnamv duqv go deix. Mbuo mv ndongc mienh mv baac mv dungx zoux aqv, nqa'haav wuov dauh. Hnangv nor, maaih dauh maaz yaac zuqc longc diuh hlaang, maaih dauh ngongh yaac zuqc cunx norm mbiuic, maaih dauh dorn mbuo yaac zuqc njaaux, maaih dauh sieqv yaac zuqc njaaux. Domh mienh naaiv mbuo koi jauv daaih bun fu'jueiv yangh. O, maaih mienh gorngv lorz mv buatc jauv koi, fu'jueiv cuotv daaih lorngh lorngh dorngc dorngc, maiv haaix dauh mbuox, maiv haaix dauh gorngv, maiv haaix dauh hiuv, Mbuo mienh yiem ga'sie yungz cuotv daaih, lui-houx yaac mv maaih, waac yaac mv gaengh haih gorngv. Ninh nyei guai nyei jauv, zoux nongx nyei jauv, naaic mv zeiz ninh gan jienv daaih, mv zeiz cuotv daaih. Oix zuqc maaih mienh mbuox, maaih mienh njaaux, maaih mienh แนะนำ orqc. Gorngv maaih mienh njaaux naaic se dongh gorngv แนะนำ joux waac hnangv nor. Yietc buonc mienh nyei dorn-jueiv caux yietc buonc mienh nyei ninh yaac mv nangc haih fih hnangv nor hnangv nor. Mv baac nongx deix ciouv deix, maiv zuqc mingh gungh-baeqc nduov mienh, maiv zuqc mingh gaav mienh nyei wuov, mingh nduov mienh, mingh wuov pienx mienh. Pienx mienh naaic, mbuo mienh waac gorngv pienx mienh naaic, janx waac gorngv mingh wuov, mingh gongv mienh orqc. Mingh gongv mienh, haaix nyungc mbuo nduov duqv daaih naaic, mbuo mv bun, mbuo mv jaauv nyungc wuov, mbuo gorngv pienx mienh. Pienx mienh m'deix jauv. Gaav naaic ninh haaix dauh maaih gaav nyei lorqc. Gaav naaic maaih gaav nyei, taux jaauv mbuo zuqc jaauv. Dongh tov daaih wuov nyungc, mbuo maiv zuqc jaauv. Gaav daaih wuov nyungc, camv yaac benx caeqv, zoqc yaac benx caeqv. Camv yaac zuqc jaauv, zoqc yaac zuqc jaauv. Hnangv nor. O, lungh ndiev naaiv mbuo mienh gorngv, ciouv caeng se maaih ciouv imx. Norm caeng naaic coengx waaic, mv baac ninh maaih imx nyei, ninh maaih ninh nyei faix nyei. Caeng-sin maiv nzueic hnangv, caeng-imx yaac daaih maiv haih nzueic lorqc. Mbuo mienh naaiv, mbuo mangc gaax, m'jangc nzueic nyei sieqv, auv a'mangh daic fai auv nzueic nyei nqox a'mangh daic, mv nangc maaih orqc. Ninh mbuo mangc cou-louz nor, buatc daaih maaih dauh mv nangc nzueic. Mangc muonc, ninh daaih maaih dorngx puix duqv njiec, ninh mbuo cin daaih zoux duqv i gox. Hnangv nor, mienh gorngv ciouv caeng maaih ciouv imx, ciouv nyaangh maaih ciouv lorngh. Ciouv nyaangh naaic se gorngv ndau sieqv oc. Sieqv ndau laangz zaangc naaic ninh daaih yaac mv ziangh horngh fai maiv nzueic fai mienh maiv taaih wuov nyungc wuov, ciouv nyaangh. Ciouv lorngh daaih dongh nyungc, yie ndau jaa-dauh horngc maiv ndau laangz zaangc, zoux pa'li pa'laaix, mv ziangh horngh wuov nyungc wuov, ninh gorngv ciouv lorngh. Lorngh naaic maaih tengx m'jangc dorn benx naai, nyaangh naaic benx naang. Hnangv nor mbuo nyei waac. Ciouv nyaangh maaih ciouv lorngh. Cingx daaih ziux yiez gapv jienv cingx daaih maaih ziangh hoc duqv mborqv biorngh. Gorngv jienv la'nziaauc. Jiex daaih mbuo se gorngv taux naaiv, naaiv mbuo qiemx nongc nyei jauv naaic, mbuo kungx gorngv pa'li pa'laaix mienh aqv, mv oix muangx, gorngv daaih mv benx nongc. Nor yie gorngv deix naaiv buo biei diuc biaa diuc mv bei. Aeqv, dongh wuov ninh mbuo ziouc se sienx mbuo mienh nyei eix leiz, nongc mbuo mienh nyei eix leiz, hnangv mienh nyei jauv. Ih zanc naaiv maaih camv nyei. Ninh mbuo dorn yaac maaih, sieqv yaac maaih. Dorn hlo njiec mungv nongc janx-auv, sieqv hlo njiec mungv nongc janx-nqox. Ninh mbuo goiv hnyouv yienx eix mingh gan janx nzengc, zorqv mbuo mienh nyei jauv guangc nzengc. Maaih camv nyei. Mbuo yaac mv gorngv lorqc. Daanh faanh ninh mbuo hnyouv zingx, hnamv diex hnamv maac, gan haaix nyungc yaac nongx nyei, gan haaix nyungc yaac maaih nongx nyei. Mv zeiz gorngv, o, nyei dorn-jueiv mv benx mingh nzaaux janx. Wuov dauh gorngv nyei dorn mv benx mingh nzaaux janx deix jauv, se daaih mienh muoz-doic, se daaih nyaangc njiec. Janx yaac daaih yietc dauh mienh, mienh yaac yietc dauh mienh. Yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei ziangh hoc, buangh zuqc nongx, haaix fingx yaac maaih nongx. Buangh zuqc waaic, haaix fingx yaac maaih waaic. Nor hnangv nor, nor ih zanc naaiv gorngv maaih naaiv biangh gitv hnoi, mbuo mienh nyei jauv-dauh loc mueiz. Biangh gitv hnoi naaic mbuo se tengx fu'jueiv faix nyei nyungc zoux wuonh zoux biangh wuov. Mbuo gorngv zoux biangh naaic se an jienv biangh hun oc. Biangh hun naaic se dongh wuov norm yienv wuov an jienv hmeiv, an jienv fei suix, an norm jaux wuov, biangh hun. Zoux fu'jueiv wuonh oix zuqc longc biangh gitv hnoi, tengx fu'jueiv, yiem hlaax fu'jueiv japv daauh nzunc mba'biei yaac maaih ninh nyei hnoi. Tengx yiem hlaax fu'jueiv nzox daauh nzunc mba'biei yaac oix zuqc longc hnoi. Mv deix hnoi yaac mv zeiz ong, hnamv daaih gorngv daaih. Ninh gan naaic Janx-Kaeqv nyei tong-sou, yiem Janx-Kaeqv deic-bung zeix cuotv daaih, loz-hnoi nyei gouv-laic, ong mv baac mv hiuv duqv gorngv zoux liuz ei naaic, zoux liuz ei naaic longx nyei fai mv longx, ong yaac mv hiuv. Ong buatc haaix nyungc se mbuox mbuo dorn-jueiv fun-faqv deic-bung mienh muoz-doic, dongh qiemx longc wuov deix duqv daaih longc. Maaih deix ninh mbuo naaic se gorngv gan hlaax mingh, yietc norm hlaax ganh longc norm hnoi, yietc norm hlaax ganh longc norm hnoi. Mv deix naaic mbuo gorngv daaih longc mv duqv. Ih zanc gorngv liuz, dih norm hlaax longc mv duqv aqv. Ih zanc ong gorngv mv deix naaiv, haaix nyungc hlaax youh bieqc, dongh deix hnoi longc duqv. Hnangv nor, yie gorngv taux naaiv biangh gitv. Gorngv naaiv dangx nqaeqv ndaangc. Dangx nqaeqv hnoi naaic ninh gorngv zin cietv dangx zeiv caauv, nyeic betv dangx futv hoix, faam juov dangx sien youz, feix ziepc dangx hmz meic, hmz ziepc yietv dangx zaanh zeix, luoqc ziepc nyeic dangx yienh mauz. Dangx naaic se gorngv dangx nqaeqv oc. Dangx nqaeqv hnoi naaic se zoux duqv wuonh nzuonx, zoux haaix nyungc yaac longx. Mbuo longc zuqc hnoi mv benx naaic zoux wuonh daaih, zoux wuonh daaih wuonh yaac mv nzuonx. Aav dangh mbuo mangc mbuo nyei leiz-fingx naaic, dangh mbuo mangc gaax norm jai nyei m'nqorngv, m'zing mapv fai m'nqorngv faaux nziaamv fai mbietc maiv ngau fai, ninh mbuo cingx daaih zuqc lorz hnoi. Zin cietv dangx zeiv caauv naaic, zih hlaax cietv hlaax, zeiv hnoi caauv hnoi longx orqc. Nyeic betv dangx futv hoix. Nyeic hlaax betv hlaax naaic longc naaiv futv hnoi hoix hnoi longx. Faam juov dangx sien youz. Faah hlaax juov hlaax longc naaiv sien hnoi caux youz hnoi longx. Feix ziepc dangx hmz meic. Feix hlaax ziepc hlaax longc naaiv hmz hnoi meic hnoi. Hmz ziepc yietv dangx zaanh zeix. Hmz hlaax, hmz hlaax ziepc yietv hlaax longc naaiv zaanh hnoi caux zeix hnoi. Luoqc ziepc nyeic dangx yienh mauz. Luoqc hlaax caux ziepc nyeic hlaax longc naaiv yienh hnoi caux mauz hnoi. Oc, mienh muoz-doic aac, jiex daaih gorngv taux biangh ginv hnoi. Biangh ginv hnoi naaiv ziux wuov horpc mbuo ginv daaih orqc. Mbuo ginv daaih longc wuov longx nyei hnoi hnangv, mv benx mbuo mv duqv gorngv aqv. Naaiv yaac mv duqv ginv, ong yaac mv duqv ginv aqv. Se hnangv hnoi longx hnangv hnoi mv benx yaac maaih yietv maaih nyeic nyei, maaih paaix mengh nyei. Naaiv japc zaangv yietc caauv hnoi, hnangv norm hlaax youh binc. Naaiv japc zaangv yietc caauv biangh gitv nyei hnoi. Biangh gitv naaic หมายถึง gorngv hnangv mbuo zuangx biouv zuangx ndiangx ninh nqoi biangh ziangh biouv longx nyei hnoi, mbuo zoux guaax wuonh, zoux liuz guaax yaac longx, hlo henv, hlo siepv, maiv la'nyauv, dongh nyungc jauv. Bengh yienh dengh mauz hnoi, biangh yaac gitv. Maiv gorngv haaix norm hlaax orqc, muoz jangx jienv. Muz zaanh gih zeix, biangh yaac gitv. Gaengh hmz fiem meic, nyiemc sien gueix youz, japc futv yietc hoix, biangh domh hiuang. Hiuang naaic หมายถึง wuov maiv benx aqv nyungc, รุนแรง maiv nyungc wuov mv benx aqv, mv benx longc aqv. Bengh zeiv dengh caauv hnoi, biangh yaac hiuang. Muz yienh gih mauz, gaengh zaanh fiem zeix hnoi, yangh liuz biangh domh gitv yaac longx nyei. Yangh liuz biangh naaic, ong mv baac mv hiuv duqv naaic yangh liuz muoqc naaic, Haaix nyungc ga'naaiv mbuo gorngv mbuo nyei waac naaic dongh mbuo mv buatc jiex naaic dongh haaix nyungc haaix diuh ndiangx nyei biangh mv bei. Nyiemc hmz gueix meic hnoi, fongc waangh biangh. Fongc waangh biangh naaiv domh gitv. Fongc waangh naaic daaih nongx jiex nzueic jiex nyei ga'naaiv oc, nongx jiex. Japc sien yietc youz, bengh futv dengh hoix hnoi, biangh yaac gitv. Muz zeiv gih caauv hnoi, biangh maaih baengc nyei biangh, mbuo mv benx zoux. Gaengh yienh fiem mauz hnoi, tin biangh gitv oc. Tin biangh gitv nongx. Nyiemc zaanh gueix zeix japc hmz yietc meic hnoi, horh mbor biangh. Horh mbor biangh naaic yaac gitv yaac nongx. Bengh sien dengh youz muz futv gih hoix hnoi, biangh yaac hiuang mv benx. Gaengh zaangv fiem caauv nyiemc yienh gueix mauz hnoi, biangh ziangh duqv gitv nyei hnoi. Japc zaanh yietc zeix, biangh yaac hiuang mv benx nongc. Bengh hmz dengh meic muz sien gih youz hnoi, zien biangh domh gitv domh leic. Gaengh futv fiem hoix hnoi, biangh kungx, biangh kungx hnangv ndau wuov biangh biouh nyungc wuov mv benx nongc, mv benx nongc. Nyiemc zeiv gueix caauv hnoi, biangh yaac gitv. Japc yienh yietc mauz hnoi, biangh yaac hiuang. Mbuo fu'jueiv jangx jienv ong gorngv, gitv naaic se maaih tengx ndi nyungc orqc, ndi mangv wuov nyungc aqv. Hiuang naaic se maaih tengx อันตราย wuov nyungc aqv, mv benx aqv. Bengh zaanh dengh zeix, naamh dauh dangh saeng biangh gitv. Bengh zaanh dengh zeix naaic naamh dauh dangh saeng biangh naaic nongx jiex orqc. Mbuo maengc ndaauv nyei biangh, maengc ndaauv nyei jauv nyei biangh yaac nongx, domh gitv, domh leic. Muz hungh gih meic nyei hnoi, biangh yaac gitv. Gaengh sien fiem youz, sien biangh yaac gitv. Nyiemc futv gueix hoix hnoi, biangh youc hiuang, mv benx nongc. Jiex daaih gorngv taux naaiv ndongh forng gaa. Ndongh forng gaa naaiv se yaac maiv dauh oix haiz, maiv dauh oix hiuv lorqc. Ndongh forng naaiv ninh mbuo simv naaiv, mbuox mienh, gox mienh gorngv japc zaangv jiex dauh nzuonx seix wuov nyungc wuov, ninh mbuo dorh cuotv nyei hnoi, mv duqv buangh norm hnoi, buangh zuqc nyungc hnoi naaic, dorh m'dauh guangc mingh nqa'haav yiem njiec nyei. Mv baac aengx haih maaih mienh gorngv maaih zei maaih naanc, haih maaih baengc haaix nyungc lo haaix nyei jauv, mbuo se oix zuqc loz-hnoi ninh mbuo gec daaih nyei jauv. Ndongh forng hnoi naaic se gorngv ndongh forng naaic se dongh a'jang ong gorngv wuov, maaih mienh gorngv wuov daic mingh wuov nyungc, gorngv mbiaangx yaangh nyei waac. Mienh daic mingh, mbuo dorh janx-daic mingh guangc nyei hnoi wuov, mv duqv buangh deix hnoi hnangv nor. Buangh deix hnoi mv benx, mbuo guangc mingh yiem nyei nqa'haav nyei, gamh nziex aengx haih maaih mienh maaih zei maaih naanc hnangv nor. Liuz naaiv ninh mbuo naaic ndongh forng hnoi naaic ninh mbuo zoux naaiv biei gueix. Yietc hnyangx naaiv 12 hlaax nyieqc naaiv ninh mbuo mbaengc daaih zoux biei norm gueix. Yietc norm gueix naaic gunv naaiv 3 hlaax nyieqc. Yietc norm gueix gunv 3 norm hlaax nyieqc, biei gueix naaic 12 hlaax nyieqc. Ninh se mv nangc gorngv gengh ndau wuov yietc gueix naaic gunv naaic 3 hlaax nyieqc naaic, gengh haaix norm hlaax yiem haaix norm hnoi gengh fih mbuoqc nyei naaiv se mv zeiz orqc. Ninh baeng mingh ciev nzuonx. Mbuo mv baac oix zuqc mangc naaiv sou nyei, naaiv Janx-Kaeqv sou naaiv, taux haaix norm hnoi bieqc yietc norm gueix, taux haaix norm hnoi cingx daaih bieqc yietc norm gueix. Maaih yietv maaih nyeic mbuo mv hiuv nor mbuo naaic mienh, naaic ndau ninh mbuo hiuv nyei mienh. Mv nyungc naaiv ninh mbuo ei naaic biei gueix naaic nongc orqc. Ninh nyei gaa naaic ninh gorngv, zin cietv linh gaeng jaapv, nyeic betv yietv fiem dorng, faam juov gec mauz youz, feix ziepc nyiemc gueix, nyiemc gueix mbungh, nyiemc gueix bungx, 51, Bengh Deng Gix, 62, Mungh Gix Cuangh. O, ndau wuov, 4 hlaax, 7 hlaax, baac naaiv buangh naaiv gaeng caux jaapv. O, jang yie zungv gorngv dorngc. Naaiv ndongc forng ninh gan hlaax, dangh wuov faam forng cingx daaih gan biei gueix orqc. Ong gorngv dorngc. 4 hlaax, 7 hlaax gec naaiv faanh gaeng, haaix nyungc gaeng bieqc orqc, gaeng yienh aqv, nor gaeng zaanh, gaeng hmz, gaeng sienv, haaix nyungc zeiz aqv. Ninh gaeng jaapv, jaapv yaac dongh naaic, jaapv yienh, jaapv mauz, jaapv yienh, jaapv zaangv, jaapv hmz, jaapv sien, zeiz nzengc orqc. Cin cietv naaic, 4 hlaax, 7 hlaax naaic gec naaic gaeng caux jaapv. Nyeic betv yietv fiem dorng, faam juov gec mauz meic, gec mauz youz, 40 nyiemc gueix bungx, 51 Bengh Deng Gix, 62 Mungh Gix Cuangh, da'eix naaic oc. Liuz taux naaiv faam forng, faam forng ninh gorngv ei hlaax, ei naaic biei gueix naaic, cuon longh, niauv niauv hiaaz yaangh feih, ciou cuonv dongh nyouh qix bux guei, yorc sic faan yinh buc sinx zaeqv, lienh suqv saan yinh zorx yic dui. Cun gueix naaic, beiv taux hnangv naaiv cun gueix nor gorngv beiv taux maah. 4 hlaax, 2 hlaax, 3 hlaax naaic weic cun gueix nor zuqc longc naaiv, ndau wuov longc naaiv nyei, ndau wuov longc naaiv cuon longh, niauv niauv hiaaz yaangh feih. Cun gueix longc naaiv, gec naaiv zaanh hnoi, haac gueix, haac gueix longc naaiv, ndau wuov yaangh naaic se yungh orqc, yungh naaic meic hnoi. Haac gueix longc naaiv meic hnoi, gec naaiv meic hnoi. Ciou gueix gec naaiv futv hnoi. Dong gueix aqv, ndau wuov dong gueix longc gec naaiv caauv hnoi. Dong gueix longc naaiv caauv hnoi. Haaix dauh maiv sienx diuh gouv, heuc mangc, ndau wuov ninh maaih zoux haaix nyungc ninh haih maaih. Gorngv buo dauh mienh zoux yietc hnoi daic nor, ninh mbuo naaiv feih nyouz orqc. Zien mv zien naaiv ong mv baac mv hiuv. Gorngv ninh nyei feih nyouz, ninh nyei ข้อความ la'haaix bun muangx hnangv nor. Liuz aengx maaih naaiv hungh saa hnoi. Hungh saa hnoi naaiv ninh mbuo ziouc gorngv gec naaic mbuo dorh naaic mienh mingh guangc, mienh gorngv wuov nzuonx seix fai daic mingh wuov, mingh guangc jienv nyei norm hungh saa hnoi naaic. Yie haiz mienh gorngv, loz-hnoi mienh gorngv daaih, ih zanc nyei mienh yaac haiz gorngv camv. Dongh norm hnoi mbuo mingh guangc naaic, guangc jienv mv gorngv mbuo mv biauv zong yaac mv nongx, laangz zong mienh yaac mv nongx, butv baengc, nomh-nomh nyei nor. Ninh mbuo gorngv naaic อันตราย nyei orqc, ciouv nyei. Naaic hungh saa hnoi daaih hnangv nor ziouc gec naaic fungx naaic biopv janx-daic nyei hnoi mv bun nongc. 4 hlaax, 4 hlaax, 7 hlaax, 10 hlaax, gec naaiv nduqc norm youz hnoi hnangv. 2 hlaax, 5 hlaax, 8 hlaax, 11 hlaax, gec naaiv nduqc norm zeix hnoi. 3 hlaax, 9 hlaax, 10 hlaax, 3 hlaax, 6 hlaax, 9 hlaax, 12 hlaax, gec naaiv caauv hnoi hnangv nor. Hungh saa naaic gamh nziex buangh naaiv guih youz, guih zeix, guih caauv, dongh mv deix naaic mv benx longc. Jiex daaih se gorngv, jang yie gorngv nyei jauv maaih mbu'ziex nyungc. Jiex daaih se daaih mv maaih nyungc aqv orqc. Gorngv taux naaiv fu'jueiv tengx m'nqorngv nyei jauv orqc. Jang yie mv gaengh gorngv muonc orqc. Mv gaengh gorngv muonc deix fu'jueiv nyei tengx mba'biei nyei jauv-louc, mv gaengh gorngv muonc. Naaiv ninh gorngv fu'jueiv, fu'jueiv coqv yungz daaih, gan ninh nzox mba'biei daauh nzunc. Haaix norm hlaax youc binc saeng-betv, banh saeng-betv nor maengc ndaauv. 11 naaiv cong-mengh, 11 naaiv cong-mengh se maaiz tengx ninh guai, maaih ความรู้ liuz ฉลาด nyei jauv. Saeng-betv naaiv maengc ndaauv, 11 naaiv cong-mengh, 14 aeqv, ziu zoih nor. Ziu zoih naaic se gorngv m'dauh fu'jueiv nqa'haav hingv ninh lorz nyaanh nor haiz nyei jauv nongx. Siang-fu'jueiv orqc, yungz daaih nzox daauh nzunc mba'biei, ninh mbuo nongc naaic hnoi, nongc m'deix hnoi. Aengx caux naaiv fu'jueiv yiem hlaax naaic yungz daaih japv daauh nzunc mba'biei fai teix mba'biei daauh nzunc, ziouc daaih hnangv nor. Nongc naaiv saeng-betv ziouc maengc ndaauv, 11 ziouc cong-mengh, 25 ziouc gorngv ziu jiem ziu nyaanh. Haaix norm hlaax yaac binc, nongc deix hnoi maiv peux. Hnangv nor. Ih zanc se hnamv daaih maaih mienh nongc nyei, haiz maaih mienh to daaih naaic ong. Se daaih gorngv daaih camv nyungc deix, ndaauv deix, se yaac lorz mv duqv wuov, maiv duqv mienh muoz-doic oix muangx haaix nyungc nyei jauv. Aav dangh mienh muoz-doic oix muangx nyei jauv, mbuo yaac mv bei. Mv baac ong nor, oix haiv njaaux gorngv wuov mienh muoz-doic fun-faqv nyei dorn-jueiv, dongh ninh mbuo oix hiuv wuov deix. Ong nor, maiv njapv. Dongh naaic mbuo hiuv nyei jauv, mbuo mv njapv. Mbuo maaih mbu'ziex mienh naaic mbuo bun taux mienh nzengc, mbuo liouh zoux haaix nyungc? Aav dangh haaix norm hnoi daaih mingh njiec wuov gorngv fai, njiec wuov douz nyei dorngx fai, nzengc mi'aqv. Maiv haaix dauh duqv nongc aqv. Nor hnangv nor, maaih mienh naaic taux ih hnyangx naaiv gingx lungh kouv. Gingx lungh kouv naaic se mbuo nyei waac, loz-hnoi waac orqc. Ih zanc fu'jueiv meih yaac mv hiuv, ninh gorngv gingx nda'maauh nor. Gingx nda'maauh nor, dongh naaiv norm hlaax saeng-hmz gingx lungh kouv yiem, saeng-luoqc gingx lungh kouv yaangh, taux zih hlaax 20 gingx nziaaux, taux nyeic hlaax saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-yietv gingx norqc, saeng-nyeic gingx norqc meix, saeng-yietv gingx norqc, saeng-nyeic gingx nauz, taux faah hlaax saeng-yietv gingx mba'ong. Mbuo loz-hnoi gorngv gingx mbuoqc-gouv nor wuov, mbuoqc-gouv nzaaux dorn nor wuov. Mbuoqc-gouv naaic se maaih tengx mba'ong hnangv nor. Liuz, ih hnoi ong gorngv nyei waac se tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Liuz, ih hnoi haiz mienh muoz-doic naaic taux haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc nongc, ong jangx mv taux nyei jauv, ong daaih manc-manc aengx lorz daaih gorngv borqv mingh hnangv nor. Ong nor, mv zeiz gorngv ong naaic haaix nyungc yaac hiuv nzengc, mv zeiz. Ong maaih mienh hiuv camv, ong hiuv mienh guai mienh camv. Dangh mbuo naaic ong, ong mv hiuv, ong haih tengx mbuo naaic, naaic duqv zien, manc daaih dau mbuox mbuo hnangv nor. Mv deix jauv naaiv hnangv nor daaih. Hnangv nor oc, tov laengz zingh mienh muoz-doic 12 fingx Iu-Mienh jiex liuz siang-hnyangx dauh dauh baengh orn, jiex liuz sienh ninh sienh fuix, horpc jaa mienh kuv, daic naamh biuv nyouz, mv gorngv yiem njiec Taiv Guoqv, Liaauh Ging Guoqv, Orn Naamh Guoqv, Faac Guoqv, gorngv Meiv Guoqv, Canada Guoqv, maaih mbuo Iu-Mienh yiem njiec nyei guoqv, se gorngv gan mbuo nyei loz-jauv yaac zeiz, gan siang-jauv yaac zeiz. Mbuo funx daaih zoux mienh zoux muoz, buangh zuqc doic, mbuo se dorh gorngv saeng-eix jauv, doic zingh gorx-youz jauv daaih buangh doic, wuic mienh wuic muoz. Mbuo mv dungx dorh naaiv mbuo zong-zei jauv, fiou-zienh gingx singx jauv, dorh daaih doic zingh gorx-youz. Mbuo haiz daaih camv, maaih ziex dorh, maaih mienh gorngv, sienx haaix nyungc nongx, sienx haaix nyungc mv benx, meih daanh yie, yie daanh meih, dongh deix jauv mbuo haiz daaih camv. Mbuo hnamv daaih dongh gorngv nyungc waac-lingh nyei mienh nor, ninh mbuo hnamv mv duqv gox, mangc mv duqv gox nyei mienh. Mbuox mienh naaiv, sienx haaix nyungc yaac mbuo ganh oix zuqc jienh, mbuo ganh oix zuqc haih lorz nyanc. Mv maaih nyungc ga'naaiv sienx jienv ninh lorz bun mbuo nyanc, mv bun mbuo butv baengc, mv bun mbuo daic, maiv maaih. Nor lungh ndiev maiv maaih. Mienh gorngv mbouv mienv, mbouv mienv zaah baengc dimv baengc deix jauv, ongx mv baac sienx nyei. Mbuo loz-hnoi daaih mbouv guaax mbouv fin m'deix naaic, maaih mienh gengh gorngv haih zoux duqv nongx nyei. Aeqv, dongh gorngv faaux lungh njiec ndau nyei jauv naaic, ong daaih maiv sienx mi'aqv. Wuov ninh mbuo zoux duqv hlieqv ndaengx nyei, ndaamv lungh mingh nyei mienh zungv maiv haih faaux lungh naaic, mbuo hnamv deix naaic, ong daaih maiv sienx aqv. Yaac bieqc mienh gorngv haaix nyungc waac daaih, mv yie daaih laengz nzengc aqv. Hnangv nor oc. Mienh muoz-doic, dorn yaac zuqc lorz duqv auv, sieqv yaac zuqc lorz duqv nqox. Dorng jienv jaa oix zuqc maaih dorn, maaih jueiv, maaih naamh maaih nyouz. Yungz duqv dorn yaac hnamv diex hnamv maac, yungz duqv sieqv yaac hnamv diex hnamv maac. Dauh dauh haih lorz nyanc, dauh dauh haih mingh ziepc bung baeqv louc, zornc sin saeng-eix, maanc horngh maanc muotc, buatc ninh hnangv nangx nor ndaauv, hnangv nangx nor nzueic. Mbuo mienh gox mienh bieqc naaiv naang nyei hnyangx se bun ninh mbuo diuh hnoi hnangv naang nor, sin zaangc maiv nzueic, nduqc nungx, goiv jouc yienc sien benx wuov, ninh dorng 18. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac. Tov zuiz gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh, laengz zingh. Wuov, mienh gox mienh gorngv daaih pa'li pa'laaix nyei. Laengz zingh yietc zuangx gorx-youz.